Layangannya udah dilihat belum? Jelek, layangannya kecil lagi. Kan udah babe gambarin burung Garuda. Acil nggak mau, maunya yang gede. Acil nggak mau, layangannya jelek. Ulang, ulang. Dipel, dipel, dipel. Kita mau main sekolah-sekolah ini, kalian setuju gak? Setuju. Yeay. Nah, hari ini belajar apa, Kak Emma? Kita belajar tentang Pancasila. Setuju? Setuju. Oke, ikutin kakak ya. Iya. Pancasila. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Eh, jangan berisik. Tahu ini anak-anak lagi pada belajar. Punya curang, lu tuh yang curang. Lagi pada main apaan sih emang? Panco, Gion curang. Gue lagi enak-enak digeser mejanya. Kagak, lu lihat nih mas itu tuh. Ya udah, coba ulang. Ye, ulang. Raya, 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 raya. Kalah, bilang kalah. Ye, terima kasih. Bagus tuh Raja menerima kekalahan. Bagus ya, abang demen yang kayak gini. Abang yakin kalau Raja udah gede, Raja bisa jadi pemimpin yang amanah. Amin, Bang. Amin. Waalaikumsalam. Eh, Bang Komar. Ada ngeliat si Acil gak di sini? Wah, dia, Bang. Biasanya Acil udah paling duluan di mari. Ada yang tahu gak di sini di mana dia Acil? Si Acil? Enggak. Oh, ayah tahu, Bang. Dia biasanya kalau lagi ngambek, dia ada di jembatan tinggi. Jembatan tinggi? Ah, iya. Kalau gitu bisa nggak anterin Edo nemuin Acil? Oh, boleh deh. Ayo, gue anterin. Hati-hati ya. Iya, Be. Iya, Be. Bye, sorry. Tunggu lama nih. Baru kelar tugas kampus. Iya, nggak apa-apa. Muka lu serius banget. Ada apaan? Nggak apa-apa, khawatir aja. Apa yang lu khawatirin? Masalah bangsa kita lah. Lai, kalau masalah bangsa kita, Lai, dasar negara kita itu udah bagus. Selagi kita bisa ngamalin sehari-hari ke masyarakat, insya Allah deh, nggak ada yang perlu lagi dikhawatirin. Iya, gue tahu. Itu teori. Tapi kalau buat prakteknya, Iya juga sih, tapi itu dia. Makanya kita udah terjun ke masyarakat. Lu, gue, sama temen-temen lo. Biar bisa kasih contoh yang namanya falsafat hidup dalam butir Pancasila itu bukan cuma sekedar hafalan, tapi bisa kita aplikasikan ke seluruh masyarakat. Gitu. Udah deh, nggak perlu lu khawatirin. Oke. Iya. Lu ngopi gak? Ah, udah deh, nggak usah ngopi deh. Habis ini punya lu. Anak-anak lu nunggu di base camp. Anu gagah lima, numpang gagahna, terlambang sakti Indonesia Jaya. Anu gagah lima, koncana, resepna hiji, rukun sakabehna. Neng, saya bagus banget, Neng. Tapi lagu Manuk Dadali yang artinya burung garuda bukan, Neng? Sumuhun Aa, ieu na tadi lagu teh Puslami, lagu Garuda Pancasila anu lambang negara arurang, lagu Sunda. Itu hebat pisan masih dinyanyiin. Padahal mah udah lama waktu itu. Daripada iseng ngelap we. Kalau Neng masih suka, bagus nih. Ya kan, Bang? Itu artinya Pancasila masih mengakar di masyarakat lain. Yang tadi gue bilang. Udah deh, bayar kopi lu, Pak. Anak-anak udah nungguin di base camp. Berapa ini? 10.000, Bang. Ini. Nuhun. Sami-sami. Omar, mau kemana? Mau nyari si Acil. Si Acil. Iya, dia ngambek. Ngambek kenapa? Minta layangan yang burung garuda yang gede. Kunaon, Bang? Si Acil, tadi abi ningali teh di pasar Tanah Abang. Kunaon kitu? Kata si Acil ngambek, minta layangan burung garuda yang gede. Oh, layangan yang gede. Iya. Lah, bisa bantu nggak? Bisa, Bang. Ntar kira yang bikinin deh. Oh ya udah, terima kasih ya. Iya, Tunggu di rumah ya. siap, nanti ayo ke rumah. Iya. Ya, Babe tunggu. Assalamualaikum. Tadi si Acil ketemu tuh Ketemu di mana, Cio? di itu jembatan tinggi. Lagi gitu, Be. Iya. Nanti aja aku copot. Terus bajunya Edo, aku basah. Pulang dulu deh sama Edo. Ayo, Be. Iya. Enggak tahu sih. Yuk, kita maaf, Be. Tadi. Salam. Layangan burung garuda yang gede. Iya, Kak. Emang kenapa, Cil? Habisnya keren aja, Kak, kalau diterbangin. Gambarnya juga bagus. Sebenarnya, Cil, tak kasih tahu nih, bukan cuma keren sama bagusnya aja, tapi itu ada artinya. Itu lambang dasar negara kita yang digali sama Bung Karno, yang dijadiin prinsip falsafah hidup negara Indonesia. Gitu. Keren kan? Keren, Kak. Nah, itu layangan burung garuda udah datang. Ayo, Kak. Ayo. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa di bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Cil, Be, lu belum tidur, Cil? belum, Be. Kayaknya lu lagi sedih, Cil. Iya, Be. Ayo kagum sama adik rumah Suryani. Rela menjadi perisai bapaknya. Ayo juga mau jadi perisai babe aminya. Tapi kecil mujarah. Anterin ya, Be. Iya, Cil. Mudah-mudahan ini buat pelajaran kita juga, Cil. Acil sebagai bocah-bocah Garuda dan sebagai generasi penerus siap membangun bangsa ini yang lebih maju lagi, Cil. Amin, Be.